Halo teman-teman, hari ini saya kedatangan sebuah paket recording yang di dalamnya terdapat mic condenser WM800. Selamat datang di channel Whitelist ID dengan Wahyu di sini. Di channel Whitelist ID yang akan membahas tips, trik, teknologi editor, review, unboxing, contohnya mikrofon BM800 di video ini. So, bagi yang nonton video ini langsung saja subscribe. Oke, langsung saja kita buka paketnya. Dalam dunia multimedia, khususnya untuk rekaman suara yang digunakan untuk YouTuber pemula, sudah semakin sadar akan pentingnya menggunakan mikrofon agar audio yang dihasilkan saat rekam suara menjadi berkualitas dan bagus. Kira-kira seperti ini yang saya dapatkan dalam paket di Shopee. Untuk link pembeliannya di bawah deskripsi ya teman-teman. Pertama, kita buka mic condenser mikrofon. Di dalamnya terdapat kartu manual user. Dan tentunya terdapat juga mic BM800. Tidak hanya itu, kita akan mendapatkan shockproof mount untuk menyangga mic ketika dihubungkan ke stand. Selain itu, kita juga mendapatkan windsheld untuk meredam suara angin dan noise. Dan juga terdapat kabel XLR ke jack 3,5 mm. Jadi kalau mau menghubungkan ke Phantom Power, kita harus membeli dulu kabel XLR ke XLR. Nah, di paket penjualannya kita juga mendapatkan secara gratis antara lain splitter untuk menghubungkan ke handphone, sound card USB untuk menghubungkan ke laptop, OTG, dan juga mic clip-on biasa. Selanjutnya kita buka box stand mikrofonnya. Di dalam terdapat klem penjepit untuk digunakan di meja. Terdapat holder dan tentunya terdapat stand mikrofon juga. Selanjutnya kita buka juga box pop filter. Nah, di dalam hanya terdapat pop filter saja. Untuk bagian bawah pop filter fleksibel, bisa disesuaikan dengan keinginan kita. Dan bagian atas pop filter ini sudah layar ganda untuk menyaring sumber suara atau noise. Jika teman-teman ingin profesional lagi dalam merekam suara, teman-teman bisa membeli secara terpisah audio mixer Tafer V8 untuk mengatur volume suara. Selanjutnya kita akan mempraktikkan cara pemasangannya. Yang pertama kita pasang stand mic-nya dengan klem penjepit seperti ini. Lalu masukkan stand ke dalam penjepit. Oh ya teman-teman, jangan sampai terbalik ya. Lalu kita kencangkan dengan cara putar ke kanan seperti ini. Lalu kita pasang di bidang datar atau di meja, lalu kita kencangkan. Kalau sudah kencang seperti ini, kita pasang shockproof-nya. Lalu kita pasang mic BM800-nya. Perlu diingat karena ini kondensor unidirektoral satu arah, jadi kalian harus tetap menjaga sisi yang ditandai oleh tulisan BM800 ini menghadap sumber suara yang diinginkan. Selanjutnya kita pasang kabel XLR-nya seperti ini.
Setelah itu kita pasang pop filternya, kita pasang di depan tulisan BM800. Karena sumber suaranya dari depan, untuk pengaitnya kita pasang di stand mic-nya. Lalu kita sambungkan ke sound card USB untuk merekam melalui laptop. Atau teman-teman bisa menggunakan splitter untuk merekam melalui handphone. Nah, di sini saya akan membandingkan hasil audio jika menggunakan mic clip-on seharga 15.000 dengan mic kondenser BM800 seharga 450.000. Seperti ini suaranya saat menggunakan mic clip-on biasa. Selamat datang di channel Whiteheads ID dengan Wahyu di sini. Di channel Whiteheads ID yang akan membahas tips, trik, teknologi, editor, review, unboxing, contohnya mikrofon BM800 di video ini. So, bagi yang nonton video ini, langsung saja subscribe. Dan seperti ini suaranya saat menggunakan mic kondenser BM800. Selamat datang di channel Whiteheads ID dengan Wahyu di sini. Di channel Whiteheads ID yang akan membahas tips, trik, teknologi, editor, review, unboxing, contohnya mikrofon BM800 di video ini. So, bagi yang nonton video ini, langsung saja subscribe. Untuk kesimpulannya, menurut saya mic kondenser ini sangat cocok untuk recording, digunakan untuk live streaming, cover musik, untuk YouTuber pemula, dengan harga yang cukup terjangkau. Oke guys, itu aja unboxing dan review saya hari ini. Semoga aja bermanfaat buat kalian semua. Dan kalau kalian suka, tolong like, share ke teman-teman kalian. Dan pastinya subscribe ke channel Whiteheads ID untuk mensupport kami terus memberikan konten yang berkualitas dan bermanfaat di masa mendatang. Saya Wahyu dari Whiteheads ID undur diri. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.